A, B, K, D, E, F, G, I, L, M, N, Ñ, O, P, Q, R, S, T, U, B, U, X. Ahora, este sonido depende de la región. Por ejemplo, en la palabra mayo, si pronuncias mayo, enseñas este sonido como Y. Si pronuncias mayo, enseñas este sonido como Y. Si pronuncias mayo, enseñas este sonido como Sh. Y así. Y lo mismo con este sonido. Si no haces diferencia entre oso y zorro, enseñas este sonido como S. Ahora, si haces diferencia entre oso y zorro, enseñas este sonido como